50 feet hobo yate para. Eneka jabo. Jai kena etu tu open toilet ase. Temporary ami khan nimite banaise. Etu tu open toilet ase. School la toilet tu banai dia nai. To, it is my humble request to the government of Nagaland, to the district administration, to the administration of the Pungro especially, aro Kiphire laga administration khan ke koi dibole mon thaka tu, morom pra, aro education department laga, school laga ase etu tu. Ami khan tu school te bohi ase. Etu toilet tu bhal ekta chutu hoile bi banai dile bhal ase koina apna khan ke request kuri di ase. Aro etu jaise, etu ahi kena school tu Government Primary School Matingkhong, tate ase. Etu tu school ase. School tu khali tinta room hi ase. Ekta room tu etu first room etu etia dikhi thaka tu Assam Rifle para banai dise. Etu Mimi Battalion. Mimi te etu tahan ase battalion ekta. To etu tu Assam Rifle para banai dise. Aro etu ase. Ami back side para loi ase. Front side bi dikhai dibo. Ahi kena etu ase. Etu Mating Government Primary School, established 2006, Matingkhong Village. Aro etu office, head teacher in charge la office ase. Etu tu ami khan la room ase. Etu ekta room, etu second room, etu ami khan la aji polling station la etu ase. ENPO khan pra etu aji abstain kuribi koa karne, aji itya tak, at this moment kun bi aha nai, ami khan tu rukhi ase. Public khan kun bi nai itya. Police personnel, driver khan hi ase yate. Etu eneka ase koina janai di ase. Etu ENPO area te ase de. Sabi, polling officer khan toh pura ready kuri kena boha ase, hoile bi public hi vote kuribole nahe. Sabi, ekta manu bi nahe vote kuribole. Government pra manu la kotha noloile enia hoi jai toh, sabi.